Hello, good morning, phung kaham, sat sri akal, welcome back to my channel. Jotono no lamsogo ani YouTube channel o. Hinkhe bayap song norok ani channel o kwtal kho hinkhe ano please subscribe, like, share tei comment khaina ta pokdi. Tei ani video no puilani simi paithak jora skip khaiyawi nai please naijabaidi. Tangwi hinkha hinkhe skip khaikha hinkhe ani watch hour rok komi thango, hinkhe norok please naidi puilani simi paithak jora ani video no. Norok naithokjakya wng tongkha hinkhe ano comment khai saimano. Bo jaga o norok naithokjakya wng ani video o ang tamo improvement khaina nang norok ano saimano. Hinkhe nai tongdi tei jara subscribe khaijakya rok please subscribe, like, share tei bell icon no press khai rwdi hinkhe norok ani bwskangni jotono notification manai video kwtalni. Hinkhe nai tongbaidi. Tini khe tamo wngkha hinkhe ani chwraini school o project tongo, kaisa flower pot swnamwi rijaknai, hinkhe bini bagwi kaisa flower pot swnamwi tongo. O flower pot khe ang ageno swnamjak already. Cement ko, cement kisa bara tongmani amo bai, hinkhe bosta kichik bai khe swnamwi nai DIY khlaiwi nai swnammani obo. Hinkhe obono no nogo klaijak tongmani ba obono no colour rwui nai bono flower pot swnamwi rohorsinai hinwi tongo. Hinkhe khwna se rwjaknai hinkha hinkhe phat phat tini ranliya ani bo samung tongma bai. Diboro khlai maliya tabuk wngkoni simi 4ta rokni simi chengkha, haiphano satung to pai thangkha tabuk masing jora hinkhe dryer bai phwranwi tonglaio. Aboni pore paint. Ama. Oi. O naithok lo khum. Nwng khe ta rwng sidi, ano mang khairi sidi nwng. Bwswk khai thangkha ang, bwswk. Nwng khe tang ano ta waska rwngni sakha ba. Rwksu hwnkhe. Keste ama. Ni nama sengkhe ba. Rwngya hwnkhe ang khlai phikha. Deski hwnbo. Rwngya hwnwi boro mankha mano. Ang sao deski hwnbo. Ni tamla kha yellow. Yellow nang kha. Bo orange bai yellow no mix ta khlai dal wng thang color. Hai, emergency o salta swkang khwna phungo hwnkhe no rwijaknai, tamo khe khai rwnai. Buddi ma yang, oi, hiye khlaima tong. Sabo. Mai nai de baba. Eta asle khasa bupha, baba tuition hwnkhe tlangna sa. Painting rok to ang sebo swrwngjakya, haino kisa misa khlaio. Jeswk phano swnam khe motamoti chajago, haiphano aswk wngkoya, professional ya. Haiphano je chama swk khlai rwano hinwi khlai tongo. Ani chwrai khe aswk maya, bini yak teibo sitra wngkha hinkhe abono ang no khlainai tongo. Color kom ni bagwi hinkhe se combination khe ma rwsu. Pink color bai blue color ni combination. Ibu babo. Eh, ma. Kwchar tam rwnai. Tolo. Black red. Eh? Black red da. This is called combination. Khatam. Time kom ni bisingo khwna hwnkhe se rwna nango hinwi sao hwnkhe ba. Omo hai khe swnamjak tongmani hwnkhe color rwui nai. Bo haino paint tongmani chini nogo chwraini painting. Hwnkhe omo bai no khaikha hwnkhe bisingo hwnkhe tang khainai koi khe khlai rwkha. Dryer rok bai se ma phuran lai chwng tini. Jeswk phano emergency khwna rwnani bagwi. So, ano naithokjak bai khe norok kisa comment khai sadi. Ang to artist buya hai phano try khaikha ta. Ang chwrai hinkhe to seler khaya. Ama khai rwdi hinwi sao sao. Hinkhe ang khai rwkha. Aja! Horo bo duty tongo 7ta ni simi, hinkhe phat phat mamui songwi se tabuk ma thanai. Hinkhe mangso pai rw phaikha abo tabuk phat phat songwi se ma thang sinai duty o. abo amtwi rok. Rang kha pura. Hanya ni. Sasa dini dada. Tata. Hinkhe bai song ani video no tini oro no mwthak sinai, next ta kaisa vlog o malai phinai. Till then, bye bye, take care.